Merhaba. Bugün 23 Kasım 2013 günlerden Cumartesi. Uzun zamandır video çekimleri yapamıyorduk. Bunun nedeni Mesut Artekin'in şu anda kameraların arkasında olan çift kamerayla çekiyor. Mesut Artekin'in tiyatromuzdan, Bulunmaz Kültür Merkezi'nden, Bulunmaz Tiyatro'dan uzak oluşuydu. Uzak olmasının nedeni bir anlaşmazlık falan değil, sosyoekonomik koşulları öyleydi, öyle yerlemişti. Çünkü tiyatromuzun bağlı olduğu şirkette emekçilik yaparken bir yıl aşkın zaman önce ayrılma kararı vermişti. Ben de demiştim ki tamam şirketten tabii ki ayrılabilirsin. Bu bir işçi-işveren ilişkisi. Ancak tiyatrodan ayrılma. Her nedense tiyatrodan yürek olarak ayrılmamasına karşın fiziksel olarak çok az geldi. Bu bağlamda video yoksulu olduk. Şöyle bir izlenim duyumsaması aldım. Hilmi Bulunmaz davalardan, kendisi hakkında başlatılan soruşturma ve kovuşturmalardan sıkıldığı için ya da yenilgi psikozuna girdiği için video çekimleri yapmıyor. Videolarım da sürekli yargılandı. Hatta Mehmet Şahin'le birlikte çektiğimiz Ömer Faruk Kur'an hakkında söylediğimiz o maymunun götü kırmızı bağlamındaki videomuz yaklaşık 100.000 kişi tarafından izlendi. Çünkü videolarımız gerçekten işlevsel, toplumsal işlevi olan. Bu arada şöyle bir soru sorulabilir. Şu anda aklıma geldi. Bulunmaz Tiyatro kim için çalışıyor? Halk için mi? Kapitalistler için mi? Hilmi Bulunmaz için mi? Para için mi? Ün için mi? Ya da karı kız için mi? Ben o iddiadayım ki Bulunmaz Tiyatro kendisi için, toplumsal devlet için, emekçi halk için ve tüyü bitmemiş yetim için çalışıyor. Bunun karşıtını söyleyen, bu bağlamdaki düşünceleri kendilerine göre teorize edip gündeme getiren küçük burjuvalar, Bulunmaz Tiyatro'nun ya da işte Mesut Artekin'in, bilmiyorum Mehmet Şahin'in ve diğer proleterlerin, tiyatro emekçilerinin halk için değil de kendi itlerinin keyfi için çalıştığı iddiasında bulunabilirler. Tabi bunları yazılı hale getirirlerse somut biçimde yanıtını alırlar. Eğer bir tiyatro 25 yıldır ayakta duruyorsa şöyle ya da böyle devletin faşizan baskılarına karşın, sivil toplum örgütlerinin faşizan baskılarına karşın, 1100 kişilik linç örgütünün faşizan baskılarına karşın 25 yıldır en azından adını bir bayrak yapabiliyorsa ve bayrak yaparken de asla ve kesinlikle hiçbir zaman için katılımcılardan ücret almama başarısını göstermeye çalışıyorsa zaten o tiyatro nicel olarak ya da nitel olarak ya da hem nicel ve hem nitel olarak halk adına çalışıyor demektir. Bu anlamda video çekimlerinin yapılamaması, Mesut şu anda kameranın arkasından gülüyor. Bir o kameraya gidiyor, bir öbür kameraya gidiyor, çift kamerayla çekiyor dediğim gibi sağ olsun. Gülüyor, biraz da kızıyor anladığım kadarıyla. Ya bu Bulunmaz Tiyatro ordusunun tek askeri ben miyim? Yani ne yapalım, ben gittimse niye video çekmediniz? Çektik ama yani senin çektiğin kadar nitelikli olmadı. Çünkü birkaç gün önce 19 Kasım Salı günü Mesut'un 2-3 dakikalık çektiği İstanbul Adalet Sarayı önündeki videoyu Coşkun Büyükler izledi ve gerçekten çok başarılı buldu. Onu bana telefonda ısrarla söyledi. Bunu Mesut mu çekti dedi. Dedim ki Mesut'tan başka kimseye çekme hakkı vermiyorum zaten. Pek başarılı olamıyorlar. Olurlarsa tabii ki Mesut'u sollayan olduktan sonra tabii ki Mesut'a dinlen bakalım diyebilirim. Çok profesyonelce olmuş. Neyle çekti dedi. Telefonla çekti dedi. Nasıl dedi. Tabii benim gibi teknoloji özürlü.
Ben de teknoloji özürlü bir insanım. Ve gerçekten çok şaşırdı. Coşkun Gürtel ya da herhangi bir insanın övmesi nedeniyle bunu gündeme getirmiyorum. Gerçekten sağ olsun Mesut başarılı. O anlamda bu video çekimlerimiz devam edecek. Özellikle asılsız ihbarcı Mustafa Şükrü Demirkanlı'nın 1. avukatı Burhan Gündü, 2. avukatı Volkan Eker'di, 3. avukatı Reyhan Kayışlı'ydı, 4. avukatı Oğuz Nazlı. Özellikle Oğuz Nazlı hakkında zaman zaman böyle önemli videolar çekeceğim. Bunu da belirteyim burada. Çünkü hukuk dersi vermek istiyorum Oğuz Nazlı'ya. Bunun yanı sıra gündemdeki maddeleri sıralamaya çalışıyorum. Zamanımız varsa. Ki var. Kelleyi salladı. Kelle paçacı. Ordulu Mesut. Zamanımız varmış. Çünkü belli bir sınırları var teknolojik olarak. Onu algılayamıyorum henüz. Kültür Bakanlığı çanağı çatladı. Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik linççi tiyatrolara, ezici sayıdaki linççi tiyatrolara çanak yalatmıyor. Linççi Dostlar Tiyatrosu'na, linççi Oyun Atölyesi'ne, linççi Alttan Sonra Tiyatrosu'na, linççi ve bol miktarda linççi Boğaziçi oyuncularına, linççi, Kürt linççi Destar Tiyatrosu'na çanak yalatmadı ve bazılarına, şu anda adları aklıma gelmeyenlere. Ve bu anlamda her ne kadar ben sosyalist bir sanatçı olsam da, her ne kadar Ömer Çelik Adalet ve Kalkınma Partisi Adana Milletvekili olsa da kendisini buradan bir kez daha yürekten kutluyorum. Bundan sonra örnekse linççi tiyatro gerçeğe de avanta vermemesi gerekiyor. Bu arada Ömer Çelik'in şöyle bir sabıkası var. Daha yeni kurulmasına karşın, bir ay önce kurulmasına karşın yönetmeliğe aykırı biçimde moda sahnesine linççi Oyun Atölyesi'nin yumurtasından çıkan civciv moda sahnesine yönetmeliğe aykırı biçimde yasalara, kanuna, hukuka, adalete, adı Adalet ve Kalkınma Partisi olan bir partiden milletvekili olmasına karşın adalete aykırı biçimde avanta verdi. Buradan savcılıklara suç duyurusunda bulunuyorum. Adalet Bakanlığı'na suç duyurusunda bulunuyorum. Mevzuatı araştırıyorum. En kısa zamanda mevzuatı tamamladığım zaman Ömer Çelik hakkında da suç duyurusunda bulunacağım. Dostlar Tiyatrosu'nun sahibi, ki Dostlar Tiyatrosu diye bir şey yok yani. Genco Erkal Tiyatrosu var. Genco Erkal ağlayıp duruyor. Kültür Bakanlığı çanağı yalayamadı diye. Onun hakkında yazı yazdım. Zaten onu internetten, yani www.tiyatroyun.blogspot.com'dan izleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra davalar çok lehime işlemeye başladı. Şu anda asılsız ihbarcı Mustafa Şükrü Demirkanlı hakkında 7 dava açtım. İstanbul mahkemelerinde 7'si de. Tek tek İstanbul adını sıralamayayım. 2. Sulh Ceza Mahkemesi, 12. Sulh Ceza Mahkemesi, 22. Sulh Ceza Mahkemesi, 27. Sulh Ceza Mahkemesi, 40. Asliye Ceza Mahkemesi, 23. Asliye Hukuk Mahkemesi ve 6. Asliye Hukuk Mahkemesi. 12 Aralık 2013'te büyük olasılıkla 6. Asliye Hukuk Mahkemesi'ndeki dava sonuçlanacak ve büyük olasılıkla Mustafa Şükrü Demirkan'dan 50 milyar alacağım eski parayla. Yeni parayla 50.000 TL. Aldığımız parayla da tekneyle Boğaz turu atacağız ya da Marmaris'e ya da Bodrum'a kadar gezeceğiz duruma göre. Ve çatır çatır o parayı yiyeceğiz. Ve %99'u davayı kazanacağım. Keza yine 27. Sulh Ceza Mahkemesi'nde ki davayı da kazanacağım. Büyük olasılıkla 7 davanın tümünü kazanacağım. Aynı zamanda asılsız ihbarcı Mustafa Şükrü Demirkanlı'nın eşi Sayın sevgili Gülhan Avşar. Bitiyor mu Mesut? Kapatalım mı? Yok, devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Tamam, peki. Ve Sayın Gülhan Avşar hakkında da 2 dava açtım. Bir tanesi yine İstanbul mahkemelerinde, her ikisi de 24. Asliye Ceza Mahkemesi 2013 bölü 201
esas sayılı dosya ve 24. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde bir dava 12'de 2013/205. Yani bu kadar belleği güçlü olan bir insanla 1100 kişi karşı bir savaşın veremediler ve 1100 kişiyi çatır çatır sallıyorum. Ve keza Levent Çağlayan, Tiyatro Dergisi Trabzon temsilcisi Levent Çağlayan'ı da İstanbul 8. Sulh Ceza Mahkemesi'nde yargılatıyorum ve bunun yanı sıra İsmail Can Törtop da İstanbul 2. Sulh Ceza Mahkemesi ve İstanbul 23. Asliye Hukuk Mahkemesi 2013/230 esas sayılı dava dosyasıyla yargılanıyor. Çok kısa zamanda Özdemir Utku başta olmak üzere 1100 kişilik linç kampanyası örgütünün tüm üyelerini yargıya taşıyacağım. Mesut, senin merak ettiğin bir şey var mı? Yok, şu an yok. Teşekkür ederim. Bugün 23 Kasım 2013 günlerden cumartesi saat 20. İyi akşamlar.